Naimbag nga bigat tay amin kakalsat, at atayon ti may ka 20 ket maysa Domingo ti kadahuyan na tiyempo. Ti daytoy nga misan tay mandanggayan panagyaman ni Juan Quines Junior kinti pamilyana. Ti special intention ni J. Ganasias. Hintay mo ti kararagan, ti kararwa da Teresita, Larry, Ernesto, ken Joselito Navarro. Indayon pasangbayan ti Apo, sarap wenday di kan ganda dayo. Isagutay di busbuso gararwak en isip dayo, tapno may gari dayo nga agdayaw ti Apo. La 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 Isa isip Nagkayon pasangbayan ti Apo, sarap wentay ti kan kanta tayo. Isagutay ti patayo, kakabsat ken padatao, tapno may kari tayo ngagdayaw ti Apo. La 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 Isagutay ayat tayo, kakabsat ken padatao, tapno may kari tayo ngagdayaw ti Apo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Adda kumakada kayo ti grasya ni Apo tayo a Jesucristo, ken ti ayat ti Dios nga Ama tayo, ken ti panakairanod ti Espiritu Santo. Kasta ko mamit ken ka? Kakabsat ko ken Kristo iti daytoy nasantuan nga misa, manggegantay iti panakabigbig ni Pedro iti kinasyasino ni Apo Jesus akas Mesayas ken anak iti sisibiyag a Dios. Iti daytoy garud nga nasantuan nga misa, dumawat tayo iti grasya na tapno mabigbig tayo iti kinaadda ni Apo Jesus iti biyag tayo. Tapno garud may karitay nga makipagrambak kadaytoy nasantuan a misteryo, intay bigbigen dagiti nagbasbasulan tayo. Ket intay dumawat iti pamakawan ken kaasi iti Apo.
kunatay amin, ag confessarak iti Diyos, aman ng kabalin amin, ken kada kayumet kakawsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, isungag pagpakaasiyak ken Santa Maria nga ganayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken na santos, ken kada kayumet kakabsat, te kakaasidak kuma iti apo tayo a Diyos. Kaasya na tayo kuma ti manakabari na Diyos, ket kalpasan ti panakapakawan dagiti basbasol tayo, ipanatay ti biag nga agnanayon. Apo mga asika, Apo mga asika, pakawaning basbasul mi, pidot na kurkurangan mi, ketalawin na kamkadi, nakalmesan na kempuspus mi. Kristo mga asika, Kristo mga asika, pakawaling basbasul mi, pidot na kurkurangan mi, ketalawin na kamkadi, nakalmesan na kempuspus mi. Apo mga asika, Apo mga asika, pakawaning basbasul mi, bidot na kurkurangan mi, ketalawin na kamkadi, nakalmesan na kempuspus mi, nakalmesan na kempuspus mi. Gloria ti Dios Ama, ti kangatuan. Gloria ti Dios Anak, anay langitan. Gloria ti Espiritu, Anak Santuan. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Kapya kadagiti amin at tattao, ana imbag ti panagnak na kemda, nailangitan nga ama, daydayawin da ka, agrukbab kam ken ka, agyaman kam ken ka, kapoy ti dayag mo, anay langitan. Gloria ti Dios Ama, ti kangatuan. Gloria ti Dios Anak, anay langitan. Gloria ti Espiritu, Anak Santuan. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Apo Jesucristo, bugbog tong anak,
Kordero iti Diyos, anak ti Ama, unasem ti basbasol, ti lubong, kasyan na kami, awatem to'y arararaw mi. Si tutugaw, iti makanawan ti Diyos Ama, kasyan na kami. Denggem to'y arararaw mi. Gloria iti Diyos Ama, ti kangatuan. Gloria iti Diyos Anak, anay langitan. Gloria at Espiritu, Ana Santuan. Gloria iti Diyos, ti kangatuan. Gloria, Hosanna, Gloria, Alleluia, Gloria, Hosanna, Gloria, Alleluia. Sana, Hallelujah, di kangatuan. Sana, si kalaeng iti nasantuan, si kalaeng iti kangatuan, iti timpuyo ti Espiritu Santo, ti gloria ti Diyos Ama. Amen. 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 Kumararag tayo. O Dios, sikati mga ramid adagiti mamati, may maysa ti panagnakem da. Ipa ay mukad kadakam at taom, nga ay ayaten mi ti inbilin mo, ken tarigagayan mi ti inkarim. Iti kasta, iti baet dagiti amin na paspasamak dito'y lubong, patgan milata nga ipangpangruna dagiti napaypayso aragsak. Gapu ken Jesucristo nga anak mo ken apo mi, iso makipagtimpuyog ken ka ken iti Espiritu Santo, Dios nga ganayon nga awan inggana. Ti maybasa na adaw iti libro ni Propeta Isayas. Imbaunak ti Apo ama nakabalin amin, amapan ken ni Sebna, amayordomo iti balay ti Ari, tapno ibagak daytoy ken kuana. Ikaten kanto ti Apo iti trabahom, ipababa na kanto iti natanu kasaad mo. Inton mapasamak dayta, paayabak to ni adipen ko nga Eliakim, nga anak ni Helkias. Ikawes kunto ken kuana ti kawes mo, akas opisyal et ebarikes kunto ken kuana ti barikes mo. Ited kunto ken kuana ti amin na panakabilin nga adda idi ken ka. Isuntok ti panakaama dagiti tattao iti Jerusalem ken iti Huda. Ited kunto ken kuana tinananaya turay, iti babaen ti Ari,
akapututan ni David. Addantu ken kuana dagiti tulbek iti opisina. Anyaman aluktan na awan ti makaiserra. Anyaman aseraan na awan ti makailukat. Natalged to ti panangisaad ko ken kuana akas iti panakaipalok ti pasok ket isunto ti pakaidayawan tintero a pamilyana. Ti sao ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Agnanayon ti di agbalbali yung ayat mo, o Apo, tinrugim nga aramid, ilepas mo. Agnanayon ti nagbalbaliw nga ayat mo, o Apo, tinrugim nga aramid, idipas mo. Agyaman na ken ka, o Apo, iti amin na puso. Kantaan ka, iti pagdaydayaw, iti saklang dagiti didyosen. Agrukbabak, iti sakwanan, iti nasantuan at templom. Agnanayon ti nagbalbaliw nga ayat mo, o Apo, tinrugim nga aramid, idipas mo. Agdaydayawak, itinagan mo, gapu iti kinay managayat mo. Ken kinapudno. Tayin pakita manaturay tinagan mo, ken dagiti bilin mo. Impangagnak iti imawagak ken ka, pinapigsanak ti bilig mo. Agnanayon ti nagbalbaliw nga ayat mo, o Apo, tinrugim nga aramid, idipas mo. Nupay natanok ti Apo, imatangan na dagiti nanumo. Ket maikita na dagiti natangsid, uray adayo. Agdanayon ti di agbalbali yung ayat mo, tinrugim nga aramid, ilepas mo. Agnanayon ti nagbalbaliw nga ayat mo, o Apo, tinrugim nga aramid, idipas mo. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Anya na kinabaknang ti Diyos, anya na nagunig ti sirib kinamuna. Siya sino ti makailawlawag kadagiti pangiddeng na. Siya sino ti makasurot kadagiti adalan na kas kuna tinasantuan a surat. Siya sino ti makaammo iti panunot ti Apo. Siya sino ti makabalin amang balakad kenkwana. Siya sino ti adda na ipaay na kenkwana. Tapno masapol a masupapakan. Taisu tinamarswa kadagiti amin. Agbiagda amin babaen kenkwana ket agserbida kenkwana. Madaydayaw kumati Diyos iti agnanayon. Amen. Ti sao ti Apo. Agiyaman tayo ti Diyos. Sa pulimpay ti pagarian ti Apo, kas maibagay. Ketamin to maited tuken ka, Alleluia. Sa pulempay ti pagharian ti Apo, kas maibagay. Kitamin to maited tuken ka, Alleluia. Ti Apo, ti adakma kada kayo. Kas sa kumamit ken ka? Dahito'y sumaganad na adaw itinasantuan ng Ebanghelyo kas insurat ni San Mateo. Gloria ti may ken ka, o Apo. Ididimpeng ni Jesus iti diso nga asideg iti ili a Cesarea Filipos. Sinaludsod na kadagiti adalan na. Siya sino ti anak ti tao iti panagkuna dagiti tattao.
Sika kanon ni Juan Amamunyag insong batda. Kunamit ti sumagmamano, asika ni Elias, kunapay dagiti dadduma, asika ni Jeremias, wenno maysa kadagiti profeta. Ket da kayo sinaludsod ni Jesus. Siya sinuak iti panagkunayo. Sika ti Kristo, ti anak ti sisibiyag a Diyos, insungbat ni Simon Pedro. Kinuna ni Jesus, nagasat ka Simon nga anak ni Jonas, agsipud ta saan a tao no diket ti amak sa dilangit, tinangipaltiing keng ka, iti daytoy a kinapudno. Ibagak ngarud keng ka, may saka abato, Pedro. Itirabaw daytoy a pondasyon abato, bangunek to ti iglesia, ket uray ni patay dinto agbaligi keng kuana. Ited konto keng ka dagiti tulbek ti pagarian ti langit. Ti anyaman nga iparit mo dito'y daga, maiparit tumet sa dilangit. Ti anyaman nga ipalubos mo dito'y daga, maipalubos tumet sa dilangit. Kalpasan na, imbilin ni Jesus kadagiti adalan na, nga awan ti pangibagbagaan da, nga isu ti Kristo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti mipay ken ka, O Kristo. Madaydayaw kuma ti Diyos iti agnanayon. Amen. Kakabsat ko ken Kristo na imbag ken nagasat nga bigat katatay amin. Umuna, iyam amok mantibagik, siya ni Father Aris Maggay nga taga Cagayan. Ngem na-assign nak ditoy ICST, DJ ICST, Immaculate Conception School of Theology. May sa kadagiti formators sa Jai. May kadwa po iebkas kuman ti panagyaman ko kada kayo iti suportayo ti ICST no agpatakbokasyon ti seminary adadagiti mapan nga seminarista nga agpa-register ket adadagiti kada kayo kakabsat nga ag-register. Agyaman apo tagtultuloy nga suportayo ken kastamet panagyaman ken ni Apo Mayor ti suporta nati seminaryo. Kakabsat ko ken Kristo, nagpintas dagiti naibasa kada tayo. Nga mabalintay nga aramaten tapno mapatibkerpay ti pamati tayo. Idi napalabas nga Domingo, nangyagan tayo ti istorya ti maysa nga Canaanite woman. Maysa nga ina nga nagkiddaw ti panakapaimbag dayjay anak na. Dayta nga Canaanite woman, ket agnaneed di dijay boundary ti Sidon ken Tiro, maysa nga pagan country. So from Galilee, from a Jewish area, napaniha po Jesus iti maysa nga pagan territory, Sidon and Tiro. Kadayta nagsubli, Jewish area manen. Kandalang ti background dito Ebanghelyo tayo. Tatan, dito yung nagsublyan na nagaramid dagiti milagro. Tatan, kadayta dinamag dagiti Pharisees ken Sadducees. Give us a sign. Ngem imbaga ni Apo Jesus, this generation is an evil generation. They seek a sign, but no sign is given to them. Kadayta imbaga na pay, you Pharisees and Sadducees, you are a yeast. So medyo napigsa ken natured ni Apo Jesus. Kadayta nagsisinupyat da ken inrugidan tinang padpadakes ken ni Apo Jesus. Kadayta napan ni Apo Jesus iti ili nga managan ti Caesarea Philippos. From a Jewish territory to pagan territory, nagsubli, tapos napanmanen ti sabali adiso, Caesarea Philippos. Ti Caesarea Philippos, 25 miles from the Sea of Galilee and 1,100 from the foot of Mount Hermon. So medyo adayo. Kadaytamat nga ili kakabsat, ket aduti batbatuna.
Adu ti batbatuna, adu dagiti na tikitit na kitikitan nga rebulto, Jojosen, dagiti Romano, adu dagiti na ipatakder nga templo nga na-dedicate kadagiti gods. So ti background, adu dagiti agraira nga sakit tinakem kani Apo Jesus, adu ti pampamadakes, adu nga Jojosen, ken daddu nga pay. Tatan ti ebanghelyo tayo dinamag ni Apo Jesus. Siya sino ti panagkuna dagiti tattao. May panggep kanyak. So nga kunada, si kakano ni Juan Mamunyag, si kakano ni Elias, si kakano dagiti maysa nga dagiti profetas. Tatan tinalyaw ni Apo Jesus dagiti adalan na. Ket si kayo, anya ti panagkunayo kanyak. Simong bat ni Pedro kinunana, si kati Kristo ti anak ti sisibiyag a Dios. Ket kadayta kunana ni Apo Jesus, naggasat ka Simon nga anak ni Jonas. Agsipud ta saan a tao no diket ni amak nangipaltiing kengka. Ket kadayta nga imbaga ni Apo Jesus, kinunana, si ka Pedro ket maysa nga bato, ket kadayta nga bato ipatakder ko ti iglesia. A very powerful conversation. Peter was able to acknowledge the identity of Jesus. And from that identity, inted ni Jesus, iti responsibilidad kini Pedro as the rock. Kung na tayo a Katoliko, Peter, ket isuti umuna nga Pope, the first Pope, down to the present generation, Francis. Kadayta kabsat, I would like to take the theme, intimacy, identity, and responsibility. No, kitain tayo kakabsat, na kuna ni Pedro nga ni Jesus ket isu ti Mesayas, anak ni sisibiyag a Dios, may gaputa kakuykuyog na ni Apo Jesus. Peter was able to witness the miracles of Jesus. No intay maligip, kuna ni Pedro, idi lumlumned isunan, iti baybay kuna na, Lord, please help me. Ket kadayta nga pinakikuykuyog na, at dati intimacy nga napasamak, an intimate encounter of who Jesus is. Ket kadayta nga intimate encounter, intimacy, nagkaroon ni Pedro ti identity. Not just a follower, not just a disciple, not just an apostle, but Peter was considered as a friend. And not just a friend, but a leader, the first among equals. Intimacy, identity, next is responsibility. Naikan ni Pedro iti akem nga mangitakder ken mangibagi iti iglesia nga ipatakder ni Apo Jesus. Kaday tagarod kakabsat, anya iti maiyawid tayo nga pagpanpanunutan. Talumanen nga banag, intimacy, identity, and responsibility. Umuna, intimacy. Ada na tati intimate encounter tayo ken ni Apo Jesus? Do we have an intimate encounter with Him? Takas-akas ken ni Pedro iti may kadwa, akas ken ni San Pablo iti may kadwa na ibasa kunana katagiti taga Roma. Haanto pulos nga maawatan ti kinabaknang ken kinauneg iti misteryo ken ti kinasya sino ni Apo Dios. Ngem kadayta at the end of his letter kunana, uray man nuhaan pulos nga maawatan iti pagayatan na, madaydayaw kuma iti Diyos iti agnanayon. If we have an intimate encounter with our God, with Jesus, uray no hantay nga maawatan ti mapaspasamak kada tayo, iti tiyempo man iti rigat wenno tinamay, we can still say, madaydayaw kuma ti Diyos iti agnanayon. If we have an intimate encounter with our God,
Uray man no anya ti pakasaritaan iti biyag, haan tay nga alisto nga agpauyo, ken haan nga alisto nga maidep iti pamati tayo. Maawatan tayo dagiti duduma kakabsat, nga no duduma madidakayaten iti makimisa ken agkararag. Gamin, it seems that God is so distant. Kunada, haan nga agpaypayso iti Diyos, because I've been praying for years. Ngem kaslaawan pa iti pinatgan ti Apo nga kararag ko. Intimacy, if we have an intimate encounter with God, we can wait. We can say, Lord, thy will be done. Intimacy comes identity. Now, what is our identity? We are identified as Christians because we are followers of Christ. We are identified as Catholic because we are all embracing. We are identified as children of God. And from that identity, anya ti responsibilidad tayo. If we are identified with Christ, then we must be forgiving. We must be merciful. We must be loving. Sadly, kakabsat ko ken Kristo. Yes, we can say that we are Catholic. We are Christians. Ngayon, duduma, narigat ti agpakawan. Narigat ti mamati ka ni Apo. The question is your identity still with Christ? Amen. Tatan kakabsat, mapantayo ti uneg ti pamilya. If we have an intimate encounter with our God, identity as a child of God, as Catholic, as Christian, responsibility, now we go to our family. What is your identity as a father or a mother? Anya ti adatanata ti intimate nga encounter kadagiti anak, can they still acknowledge you as their father or mother? Ni tatang ko, kanayon nak nga tultulungan. Ni mamang ko, kanayon nga adda, iti baet tisibay ko. Ngem no sika nga ama napatpateg iti manok, can you still name or can you still identify yourself as a father? No sika nga ina, at aduti tiyempom kadagiti karubam nga Can you still identify yourself as a mother? Identity, intimacy, identity, and responsibility. Now we go to our society. If we are Christians, if we are Catholic, then we must be brave enough to lift up others, tulungan dagiti marigrigatan iti biyag. Because we are Christians. Asino pa iti agtitinulong nohan nga si tayo nga mamati iti Dios. Asino pa iti agpinatibker iti pamati ken nakem ken ti panagayat iti Dios nohaan nga si tayo. Intimacy, identity, responsibility. Tatan kakabsat ko ken Kristo. Napintas damdama dayjay communion song. Adajay first, adajay nagpintas dayjay nga phrase na kunana agpasagak garud keng ka taawan sa balipiman anamnama arakupen nak ngarud ala sakbay nga inak maiwawa. Umay kuman ikamang o Diyos ko, nalupoy unay abiyag ko, tas sikalaeng o Apo. Kakabsat ko ken Kristo. Adu dagiti pagdaldalanan tayo itibiyag, pakasaritaan tayo itibiyag, nga mabalin nga mangidep when numang pabaaw ti pamati tayo. But if we can identify, if we have an intimate relationship with Jesus, uray no anya ti mapasamak, we can say, agpasagagarod keng ka, o Apo. Kadayta, makuna tayo, akas ken ni Pedro, madaydayaw kuma ti Diyos, iti agnanayon.
Amen. Tay, ti pamati tayo. Tumakder kay amin. Mamatiak, iti may sa Diyos. Ama, manakabalin namin. Marswa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin ang makita ken di makita. Ken ti may sa nga apo ani Heso Kristo. Bugbugtong nga anak ti Diyos. Nagtaod iti ama iti sakbay iti amin na tiyempo. Diyos ang nagtaod iti Diyos. Silaw ang nagtaod iti silaw. Napaypayso Diyos sa nagtaod tinapaypayso Paiso a Diyos. Nayanak saan ang naparaswa. Diyos akas metlaeng iti ama. Ket gapu keng kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo at tao. Ken gapu iti panakay salakan tayo. Imulog ang nagapos sa dilangit. Ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria. Iti panakabalin ti Espiritu Santo. Ket nagbalin a tao. Kastamet anaylan sa iti krus gapu kada tayo. Idi panagturay ni Poncio Pilato. Nagtotoo ket naitanim. Nagungar iti may katlungal daw. Kas palawagen dagiti nasantuan a surat. Imulit sa dilangit ket tugaw iti makanawan ti ama. Umay tumanen as dayag tapno ukumen na dagiti sibiyag ken dagiti natay. Ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet iti Espiritu Santo nga apo ken mamangted iti biyag. Isu agtaod iti ama ken iti anak. Ket pagrukbaban ken daydayawen ama itimpuyog iti ama ken iti anak. Ket nagsao babaen dagiti profetas. Mamati akmet iti iglesia amay maysa. Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyakyak ko iti maymaysa bunyag. Pakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaek ti panagungar dagiti natay. Ken ti panagbiag iti lubong a masakbayan. Amen. Apo Jesus a Kristo nga anak ti sisibiyag a Dios. Sika ti kamang ken sariked mi. Ken ka idaton mi dagiti kararag mi. Ket mangnamnama kimi nga imdengam ida. Kuna tayo apagdawat, Apo imdengam dagiti dawat mi. Apo indingam dagiti dawat mi. Apo Jesus, impasdek mo ti iglesia, kanintalek mo ti tulbek, ti pagarian, ti langit, kini San Pedro. Bendisyonam kat, ket panwem ti grasya ni Francisco Santo Papa mi, dagiti obispo, papadi, tapno mapakired ken mataginayon da, ti makipaneknek, ti kaadam, iti sibay mi, babaen, dagiti na Diyos sana panursuro da. Kumararag tayo iti ako. Apo indingam dagiti dawat mi. Apo Jesus, intad mo ti turay kadagiti adalan. Silawam dagitag tuturay ti pagilyan mi, tapno sangsang kamaysada, magtrabaho para ti panakapatalina ti kapya, hustisya ken panagkaykaysa. Kumararag tayo iti ako. Apo indingam dawat mi. Apo Jesus, adag ko na asika ni Elias, wenno ni Jeremias, wenno maysa kadagiti profeta. Luktam ti mata dagiti saan pa ya makamamuken ka. Ket waya-waya amida manipod iti kinabulsek da. Tapno makita ken mabigbig da ka, iti inaldaw a panagbiag da, ken ti padada a tao. Kumararag tayo iti ako. Apo imdengam dagiti dawat mi. Apo Jesus, sika ti Kristo nga anak si bibiyag a Diyos. Agbiag ka kada kami, ket itulong na kami ngagbiag, sigon iti pagayatang, ken palintegem dagiti dalan mi. Tapno iti lasod ti panagbiag mi, may parangarang mi tinabiyag akaaddam kada kami. Kumararag tayo iti ako. Apo imdengam dagiti dawat mi.
Apo Jesus, inawaga managasat ni Simon Pedro, gaputa na mati asika ti anak si bibiyaga Diyos. Ipaay mo kadmet, dayto ay kinagasat, kadagiti kakabsat ni apimusayen, anamatiken ka, ken sinanama, ti panagungardan ko. Pumararag tayo iti Apo. Apo Jesus, Ang magligawat mi. dawat mi. Kastamet nga intay iraman ti karkararag tayo. Nagiti amin nga agkasangay ken mangramrambak ti wedding anniversary da. Dagiti kakabsat tayo nga adajay sadyay pagpaagasan nang nangruna dagiti adjay dialysis center, dagiti about to undergo chemotherapy. Dagiti kakabsat tayo nga madama nga aglaklako ita nga kanito. Tapno dati may pakan dati pampamilyada. Dagiti kakabsat tayo nga madama nga agbiyabiyahe. Ken kastamet amin nga sponsors ta ita nga nasantuan nga misa. Kumararag tayo iti Apo. Apo mamati ken agtalek kami apatgam amin adaw dawat mi. Agsipud takinunam anyaman adawaten nyo itinagan ko ipaay kada kayo ti Ama. Apo amom dagiti pakasapulan mi ket ipaay mo kumakas pagayatam sika nga Apo ket Dios mi. Amen. Amen. Amin nga dain ka pinarswa, babaen ti balikas mo, Apo pagyamanan miken ka. Amin amin ngayon ka makita, gaputaya pinaadamida naurnos da nakapinpintas da tinapay ken arak iumay mi itayawa nagapu ti trigo ken ubas abungat nagbanugan mi. Amin nga dain ka pinarswa, babaen ti balikas mo, Apo pagyamanan miken ka. Amin amin ngayon ka makita, gaputayat pinadamida naurnos da nakapinpintas da tinapay ken arak wenawatem bendisyonam huwa po mi pagbalinem nida anasantuan na bagiken daram. Amin nga dain ka pinarswa, babaen ti balikas mo, Apo pagyamanan miken ka. Amin amin ngayon ka makita, kaputayat pinad
na urnos da nakapinpintas da napay kenarat ti umay mita iyawat naggapo ti trigo ken ubas abungat nagpanugan mi. Kumararag kayo kakabsat, tapno daytoy daton tayo, makayayo iti Diyos Ama, Ama nakabalin, amin. Umadag ito daton kadagita imam, ket may pakay daydayawan, ken pakay gloryaan tinagana, ken kasamet pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan ng iglesia na. Apo babaen ti maysa a sakripisyo ni Kristo nga anak mo. Inaramid mo ada kami iti ilim. Ipaay mo kad ti panagkaykaysa ken kapya iti iglesyam. Gapo ken Jesucristo nga anak mo ken Apo mi. Amen. Ti Apo tedda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka, Itag-ayo dagita puspusoyo. adadan tagay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. May karikit trombeng, Pudnoonay a maikari katrumbeng, anong mi ket pakay salakanan mi, ada kami iti amin na tiyempo ken diso. Agyaman kam keng kaapo na santuan nga ama, manakabalin ket agnanayon na Dios. Tabigbigan mi apakay tan-okan ta gloryam. Asika a Dios adi matay, saranayam ti tao a naikari a matay, ta idi naripkanen ti langit iti managbasol a tao. Impaay mo ta panangay salakan mo, babaen tinasantuan a kinatao ni Apo mi a Jesucristo. Kitgapu ken Kristo, agdaydayaw itadayag mo ti ehersito dagiti angheles, isuda nga agragragsak nga agranayon itasaklang mo. Ket dawaten mi, ta ipalubos mo kuma, ta itimpuyog mi, met tinakurapay at timek mi, ket kunami. Santo, Santo, Santo ti Apo Dios dagiti amin aparswa ti langit ken daganap no iti pakay daydayawam sana sana Hosanna, Hosanna iti kangatuan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Pudnoon ay Apo, biig ka a kinasanto, ket sika ti gubayan ti amin a kinasanto. Dawaten mi ngarud nga ipaay mo ta espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem ket ipaay mo ida kada kami, abagi ken dara ni Apo mi a Jesucristo. Isu di sakbay ayawat na asiya ayat ti bagina tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen yu ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, isu amay yawat to, amay paay kada kayo.
Kastamet akalpasan daydi panang rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka sa nainted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen yu ket uminom kay amin iti daytoy, ta daytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken agnanayon at tulag, iso amay buyat to amay paay kada kayo ken kadagiti amin at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramid nyo daytoy, pangilaglagip yu kanyak. Iwaragawag tayo ti misteryo ti pamati. Galiti daytoy, at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy, akalis uminom kami. Iparangarang mi, ti papatay mo, o Apo aging gayti, iyaay mo. Iti ngarud pa nang ilagip mi iti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakay salakan. Agyaman kam ken ka, ta impaay mo a maikari kami, nga addat ito'y saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo, tada kami ang makiranod iti bagi ken dara ni Kristo, pagkaykaysaen na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagipem kad Apo ti iglesyam anay saknap iti sangalubungan, ket parayrayam ti atna ana Diyosan. Laglagipemet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi, ken dagiti amin a papadi. Laglagipem pay Apo dagiti kakabsat ni amat maturog, sinanama iti panagungar danto, ken amin dagiti pimusayen iti sidong takaasim. Nang nangruna dagiti na aksidente sa jay bawang La Union. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo, pakakitaan da ken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi Apo, ta ipaay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma ang maikari kam amin itaganayo na biyag, ket makiranod kam to kenenggasatan na Birhen Maria nga ina ti Diyos, kadwa ni nagasat nga Jose nga asawa na, kadagiti nagasat nga apostoles, ken kadagiti amin asa santos, isuda na kapudno ang nagserbi ken kaditoy daga, makikadkadwa kam to kadmet kadakwada, mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapu ken Jesucristo nga anak mo. Gapu ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iruknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin na dayaw ken gloria, itagnanayon nga awan ingkana. Amen. Amen. Datayo na balakadan kadagiti makaisalakan na pamagbaga, ken naadalan kadagiti na Diyosan a panursuro, turdan tayo ti agkuna. Amami sa dilangit, madaydayaw tinagan mo, dunteng kumati pagariam, matungpal kumati nakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Idem kada
kadakam ti aldaw ditoy ti kanen mi ti patinayon nga aldaw pakawanem dagiti basbasul mi kasmet kuma iti pamakawan mi kadagiti met nakabasul kada kami di nakamit baybayan nga umanugot iti sulisog ket di salakan nakam iti dakes. Dawaten mi kayong kaapo, ta isalakan na kami kadagiti amin a pagdaksan mi. Idem kad siya ayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol, mailisi kami. Ken iti amin ariribok, may kanawa kami. Kabayatan ti panagururay mi, iti kinagasat anamnamaen mi. Ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Ukwang ti turay, ti panakabalin, kindayaw iti ang nanayon na din, tuwag sarday. O Apo mi a Jesucristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapu kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kad adagiti basbasol mi ti mingmingam, no di ka ti pamati ti iglesyam. Ket kas mayanurot iti pagayatam, ipaay mo kad asiya asi keng kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag kenagari itegnanayon nga awan inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kuma nga adda kada kayo. Basta kumamigkan ka. Ipaayo ti kapya iti maysa ken maysa kada kayo. Peace with you, peace with you, peace with you, peace be with you. Sabi ko man, pagtipon di magiging na rin namin Yesu Cristo. Kaya paragitan din tiyag ng Cordero ti Diyos, amang punas basbasul ti lubong. Apo mga asika, Cordero ti Diyos, amang punas basbasul ti lubong. Apo mga asika, Cordero ti Diyos, amang punas basbasul ti lubong. Idem kadakam ti kapya. Adtoy ti Kordero ti Diyos, adtoy ti mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat dagiti naayaban iti padayana. Apo jak may karing o may kakanyak, ngam ti masalay nga sao, may paimbagton to'y kararwa. But the Lord Jesus Christ, bring them to us, receive it.
lamang, O Diyos ko. Amin parikot ko, tas ikalaeng o Apo, tiam mo ka makatulong tuyno mo. Humay kumani ka mang, O Diyos ko, narasi unay abiyag ko, tas ikalaeng o Apo, tiam mo ka makatulong tuyno mo. Agpasagak ngarut ken ka, tawan sa bali pimananam nama. Arakupen nak ngarut tala, sakbay nga ilnak maiwawa. Agpasagak ngarut ken ka, tawan sa bali pimananam nama. Arakupen nak ngarut tala, sakbay nga inak maiwawa. Umay kumani ka mang, O Diyos ko, nalupoy unay abiyag ko, tas ikalaeng o Apo, tiam mo ka makatulong tuyno mo. Humay kumani ka mang, O Diyos ko, napulkok kunay abiyag ko, tas ikalaeng o Apo, tiam mo ka makatulong tuyno mo. Agpasagak ngarut ken ka, tawan sa bali pimananam nama. Arakupen nak ngarut tala, sakbay nga inak maiwawa. Agpasagak ngarut ken ka, tawan sa bali pimananam nama. Arakupen nak ngarut tala, sakbay nga inak maiwawa. Agpasagak ngarut ken ka, tawan sa bali pimananam nama. Arakupen nak ngarut tala, sakbay nga inak maiwawa. Kumararag tayo. Apo, ipaay mo kadi ta degdegan daytoy amisa ti panangaasim kada kami. Iturong nakam kadi nga agbyag iti kasta kan kanayon laeng a makay-ayo kam ken ka. Gapu ken Jesucristo nga anak mo ken Apo mi. Amen. Sakbay ti maudi a pamendisyon, yebkas kuman ti panagyaman ko kadagiti nagserbi kada tayo.
Ti lectors tayo, ti extraordinary ministers for Holy Communion, dagiti altar servers, agraman sa Kristan, agraman dagiti naganakda, ken kastamet iti choir tayo, ken kastamet dagiti sponsors ta ita nga Domingo agyaman Apo. Kakabsat, adati yasideg ko kada kayo nga straight from the heart, Ilocano version. Ilakla ko mi Apo, ti gatad ti 270 pesos. Buy one, take one, ti gatad nga 540. So, no, kaya ti gumatang Apo, kat adala tayo office available di jay office Apo. Agyaman manen. Nga. Kakabsat, so agpipinatib kar tayo ti pamati nang nangruna kadagiti kakabsat tayo nga mapupay iti panagbiag. Taawan ti sabali nga agtitinulong no haan nga si tayo nga pamilya may nga gimong ken agkakaruba. Amen. Ti Apo tedda kuma kada kayo. Basta kumamit ken ka. Kaya't bendesyon na kay kuma ti manakabali na Dios. Ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen tinasanto na misa in tayon iti ayat ken kapya iti Apo. Agyaman tay iti Dios. In kayo iti amin na lugar, ket pagbalinin yu'y dangadala. Bunyagan yu ida iti naganti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Laglagi penyo nga dakto dita sibayo. Laglagi penyo di kay to panawan kaanuman.